mae yna sioe gerdd enwog yn Gymraeg o'r enw Nia Ben Aur. Cafodd y sioe yma ei pherfformio am y tro cyntaf yn Eisteddfod Caerfyrddin 50 mlynedd yn ôl. A bydd y sioe yn cael ei pherfformio eto ar y nos Sadwrn a'r nos Lun yma yn y pafiliwn yn y parc. A bydd côr yr Eisteddfod yn rhan o'r sioe, ac os bydd pobl yn gofyn i fi ar ddiwedd yr Eisteddfod, beth ydych chi'n gofio fel cadeirydd Eisteddfod Rhondda Cynon Taf? Dwi'n gwybod taw un o'r profiadau mwyaf fydd gweld aelodau'r côr yn llifo i mewn i'r ymarfer cyntaf. Roedden ni eisiau bod yn drefnus a chyfrestru pawb, ond oedd rhaid agor y drysau. A dros 300 o bobl yn canu gyda'i gilydd. Gobeithio byddwn ni'n gallu eu ffitio nhw i gyd ar y llwyfan.